Khajung takhuk tei bukhuksong, o jaga o chwng obo Chintaharan para, Belbari block bai khopjago. Je borok do mokol nukya, mokol nukya phano current swnamwi mano. Mokol nukya phano current swnamwi mano, tei kwbangma tamo tamo rwng abo bini bukhuk twi salai chwng. Norok mokol se nukya hwnkhe current bai khe swnam? Current swnam mane ani nokni rokno swnam tako. Current swnam mano na? Tei tamo tamo man? Hatai kham tamwi mano. Je classical ni manwi jotono tamwi mano. Aro pasta jontro tongo, pasta no tamma bai bai. Classical tamo tamo? Octopad. Hakai nal, Casio, guitar, kongku jotono tamwi mano. Guitar bo tam mano na? Nogo de tong? Ani nogo kwrwi kha guitar. Acha. Bodolo tongo. Hwnkhe nwng mokol nukya wngmani karon khe tamo? Puila thik da nukya na tabuk da nukya? Torwi se wngo 10-12 bosor ni boyos o ta. Bahai khe? Hamya kwlai puila. Hamya mane bomo hai hamya? Khiu kwpao wngte wngte bisina kwlai tha ta. Hakai mokol nukya wng tongmani sai se maya, tai dino mai khuri rwmani mai kwlwi nukya wng tongnai. Oh. Kaphuru mokol nukya wng thango hinwi sai man thango. Ekdom amhai wngani chong maya ta. Aboni pore khe? Olo GB talang thanglai khe, GB talangwi bo aphuru doctor rok kaham kwrwi, abo balok kha ba. Hwnkhe nwng aphuru bwswk bosor chwrai rok wngno? Aphuru 12 bosor wng tong tako. 12 bosor chwrai ta? 12 bosor chwrai hwnkhe nwng aphuru swrwngjak da, aphuru bo to rwngwi tongkha kham rok? Aphuru to kham rok rwngya kho. Tamjak da, kisa phano tamjak da aphuru rogo? Aphuru rogo tamjak ya. Ama babu bai se tong kho ba chwrai kho ta. Hwnkhe nwng aphuru se swrwngjak, hwnkhe mokol nukya wngmani pore se nwng swrwngo. Mokol nukya wng. Bahai khe swrwngkha? Saboni thani swrwngkha? Swrwnglaiman rok wngkha khai romdi chini girja thai kheno. Guitar rok pailaikha, swrwnglaikha. Kham tamnani khe ani babu kham tamo agi. Kailabari ni kham ta. Hakai babu ang bai simi pusukjak ya, ano swrwngdi swrwngdi hinwi ang tam twrwngkha, hwnkhe bongso se mano hai wngkha tako. Acha. Puila tam swrwngmani? Kham kotor tamnani swrwngwi. Aboni pore? Aboni pore khe nini babu ni room o swrwngkha ta? Aboni pore khe Kailabari ni kham tamo joto bebak no tam man bai khe hai wngkha ta. Acha, kham ni pore bomo romkha? Kham ni pore 2020 kamani pore hwnkha khe classical habukha, orchestra party o. Acha, direct orchestra habukha? Aphuru nwng kham simi swrwngkho? Kham simi swrwngkho. Tabuk khe aboni aroni bo swrwngwi nabaikha. Hwnkhe a orchestra ni hwnkhe bai khe habwi mani kisa sabo contact ni habwi khe? Obo hwnkha khe oro Siyari hukumu bodol chwngno chenglaikha hai ta. Belbari ni borok rok bo tongo, Dano ni song rok. Nwng khe aro tam khlai? Aro gan rwchabo aphuru. Nwng gan rwchabo? Bo gan agi nwng rwchapma rok to tong? Tongo. Hwnkhe agi gan rwchapjak rok tongo, recording tongo, tabuk ano oro kwrwi wng tongkha tako. Oh, bwswk bosor jora twi nwng a orchestra khlaikha? Wngkha bwle 22-25 bosor wngkha na bwle. Bo bosor last yakarmani? Yakarmani khe, yakarya tau khaisi tongjak phiyokha Timlangsong bai. Timlangsong bai? Tau khaisi tongkha. Octopad rok tamwi tabuk. Oh, hwnkhe de nono jekunu channel rogo naithok kheno nuknai na? Nugo tongo. Kham tamjak bo tongo, hwnkhe oro twima musical bodol hinwi sebwi nai mano. Acha, acha. Mobile o. Aro tongo. Rosrot bubono octopad tamwi ma rok Agartala. Acha. O octopad rok hwnkhe bai khe samthani swrwngkha? Abo wngkhai o Kristan wngwi nam hai rok bo. Swrwngjak hai ta. Swrwngmani kon bini octopad, nini da octopad kwrwi? Hwnkhe buini sabni manwi sabni swkang ma tangkha. O, o yang Belapuro tongo kaisa. Aborok naharwi tamlaikha. Nini dol? Tabuk jotono mankha khe aborok tam meeting tamkha. Rwchapmani hwnkhe ang khe nwng singer bo wngo, tab tamo? Tab tamo rok rwchap. Nini banangjak gan rok to tong? Tongo. Bomo? Ekdom nini favorite, ekdom wngko popular wngjak gan abo hai rok. Tong tab hai. Bo bumung na. Kisa hai hendri khna se mano. Chwng bo lo rutugwi khwnai manna jata. Ani o mobile o to tong le. Mobile o tam thang khe ulo khe chalok mai rok wngkha nwng. Haino hendri simi khna chwng ulo rutuk khna sinta. Oh, oh. Saichung sak kaisa aswk tongphuru ang nono muito mano. Obo recording o tong na? Amoro tong. Tai? Tai bo kwbangma tongo mani tabuk ta aswk khnari mangal kha hai ta. Nini je gan banungmani bisingo, rwchapmani bisingo ekdom nini khwnatokjakmani gan bumo? Khwnatokma ta ang to jotono khwnatokjago hai de buisi bai yang jeng siniya. Hingke o gan le nini bising o gan je rwchapmani nwng rwchapmani bisingo omo jotoni gan hit wngkha hinwi abo arwgwi tong. Tong na ta buisi bahai wngjakna ang. Nono samani ta o gan le thas wngkha hinwi sajakma rok khe tong. Tong nai. Bomo. Ta bwrwi rokno nori rwchapma rok tongo hai ta. Bomo. Do kisa hai hendari rwgwi do. Hamjakya ang nono lasiya kiriya swbani bwsa. Am hai khe rok rwchap ta kho. A puila suru abo haino na? Acha ulo chwng rutugwi nai nai. Abo recording o tong. Recording o tong na? Doi yang tong si. Recording o tong. Hingke nwng do current swnamo. Hingke orchestra bo rwchabo. Tabuk nwng mankhe thangnai na? Chimlang somoi khe nwng tam khlai? Baina, baina phai khe thang ta tabuk. Chimlang somoi khe nwng tam khlai tabuk? Aro bong dol orthoped tamwi. Tak bo orthoped tam kuna? Hingkai mankhe gan bo rwchabo hai ta. Gan sujuk mankhe rwchabo na? Khe o mas, o bosor o kunu jaga invite phaijak khe tong? Tabuk to phaijak kwrwi kho. Hamya bwskango rogo phai mano hai ta teibo. Acha, o bosor ni kaisa phano manjak kho? O bosor o ku Chakma Ghat o tamkha. O bosor ni? Buphuru bwswk gan bo rwchapkha. O, thanai mas. Nwng orthoped 27 tarik jang, 17 tarik. Thanai mas ni? Tabuk January, hingke December ni? Abo. Nwng bwswk rok man? Ang tei bisi maya. Romdi baina jeta wnglaio. Amno ma baklaio. Oro khamtama hain tam bo. To bwswk rok man orthoped tanmani? Orthoped tam thani mano 2-2.5 rok. Aro pach jona nang tamnai. 2-2.5 rok man na? O khamtam thani bo haino 2-2.5 mano. Romdi 15,000 pach jona hingka khe 3,000 rok kwlai laio hai ta. Acha. Hingke tei onyo borok rok do chwng nugo bata maya, nok maya, hingke nwng do bata bo manjak, nok bo manjak, obo rok khe nwng aswk da bahai khe nwng leader khub kaham wngna, bahai khe mankha. Nwng da chesta khlai nakha, sanai nakha, naikhe leader rok da nono hamjagwi rwkha. Leader rok phai rwphaikha, ani mama khoroksa tongo, amtwi hinai. O nok mama khe bono khlai rw, puila ni bwkha khe first phailiya, er pore. Bo nogo phai ano swngbaikha, nok da mankha, bui da man tongmani, maya kho hinwi khe bo thangwi tamo khe tisai rikha jidu, man phai rikha abo khe. Tam sana muchung da nini bagwi aswk khlaikha. Nok rok ri rikha ma hai nok kaisa kaisa manani bui thwi thang phano chwng. Tam sana. No hambai ma rwo hai ta. Hambai rikhe to pai bai bwkha rok bo hai ma tong. Tongthok kha bwkha bo. Bini bata rok khe sabo. Tabuk muchung ma khai romni sorkar ni thani publicity rok phano o music tamna rok mankhai se hamkuk khamu hai ta. Sorkar ni music tamani bodolo hapna muchung kha. Abo to monthly mas hisab rok man thang kha mo hai ta kho. Tamno bo rwngma ba? Abo rok khe salai de nai kha. Tabuk aboni bebak twi ta? Tabuk to salai tong, ani bagwi salai tong hwna hai ma tong. Hingke bono sajak rok twi tong? Twi mwlang song himlai tong hai ta. Hingke o nwng bata manmani hingke? Abo khe tang khe mankha? Bata abo khe agi, abo CPM amal tong phuru mankha. Borok de rwna khe nwng laisi khlai nakha? Ang ma laisuka ta. Surya Pradhan tongo aphuru bono ma thangni. Bura ja. Bo bai ma himka kusu. Bono kari le kalang kha. Thwi thaka bo tao kha. Nini tabuk channel rogo tam bumung hwnwi sakang khe bisi mankhuknai? Arun, Arun no. Arun. Arun Debbarma. Arun Debbarma hwnwi sakang khe no thaini te hai da. Hingke nono twlangna bagwi hingka hingke bwswk rok rang rwna nangnai? Tamna rok bagwi bui twlangna nai hingke de. Bodol twlangnai na, saichung twlangna bagwi de? Saichung, saichung. Tabuk kalbari rok phano tam rwnani. Oh. Kaisa program rogo phano tam rwnani bagwi nini manwi soho, autocrat soho ta. Bwswk rok? 2500 rok thang ta. Teisa kom? Kom. Dipsa rok tamjaknai rok ta? Abtwi khe 2000 rok wngnai ta. Dipsa no? Gari rok mana oble. Gari nono phaina phainai. Nono phaina phainai. Ta bike bo phaina phainai kaisa kalbari tamnani bagwi. Onek tam rwnani muchung man ta. Kesi rok phano hai ta. Kesi phano tam di, jesung tam di, kesi bo tongo, autopet bo tongo, khe nijini manwi rwui la. Autopet nono rwnai, nini tubuna nangya. Nwng phaising tam phainai, nono bike bai bo phaina phainai, tunui bo phainai. Amtwi khe bwswk nang. 300? Hajar rok le nangnai kya? Hajar na? Nijini manwi rwui no. 500 rok khe chukya. 500 rok. Abo wngkha bo sai song tanglai ma se kwlai. Nono charai khanai yakoi nogo tubui rw phainai na phainai. Hingke manwi bo chwngno rwnai. Tini rwphai 500 ri kong thaka ta. Tam khaina to chukya jora kha bahai khe ma choli ni bwsa. Kom no hajar kaisa na? Hajar to nangnai no. Acha. Hingke nini manwi hingka hingke 2000 nangsinai ta. Acha. Hingke khajang dak de bwsang chwng pailai sinai. Belai kwrwng. Sajani dokhum phan kwrwi kha. Mokol nukjak rok se abo swk samung khlai maya, borok khlai kha hani bagwi se belai kheno hambai yapharo norokno, hinkhe chwng bo jora jora samung nangkha khe nono call khainai, phone number to tong, phone number risi ta hinkhe bo nono, phone number kisa risi di. Phone number 87 98 79 44 26. Acha. O number o norok call khlai khe bono nini kalbari rogo, jesung kalbari program program rogo twlang kha khe onek naijaknai. Hinkhe buini se juda khlai, mokol nukya khe se tammani hinkha khe onek program bo naithoknai, borok bo juisajaknai. Aboni bagwi norok jodi no nang kha khe, tam rwna muchung kha khe, 300 bai phano soi mano kunu thik kwrwi. Bono call khlai norok salai di, bar khlai. Kham bati mano ta. Kham bati mano. Kailabari ni bagwi. Tini ni bagwi aswk lai sinai jotono hambai. Bye.